Hey bye. Ngiyakuva uthi utengani? Oh, unganibuta kusintengani. Ngiqhamuka ngetinyawo ngisuka le. Kamdladla ndoda, akuyanyiwa la ndleleni. Hayi babe manje ngisho ukuthi uqhamuke ngani yini le ufuna kuyisho? Hey, babe ngathi tophuma la. Ndoda, imaterial yabhedza, imali yabhedza, yonke into yabhedza. Ngihamba ematshwaleni, ngibamba imanjiva ebantwini. Oh, ngifuna unisite. Hayi baba. Ngiyabona ukuthi kumele uthathe le nto ayinabungozi. Ngiyabonga ndoda. Ya nedila kumele ukhethe. Le nto le uhlaba inyoka noma yona ihlaba ah mani kancane uthini yenza mina ha mina ngifuna ukwenza wena ngifuna ilimate bani oh phela mina uyanibona futhi ngisele ngama one pack la isibuni hayibuye yona hayi ba okay ba sawuqala ngikugcabagcaba ya sicabe nendlebe oh Pink pink my darling ha wozalana my darling wena ma pink pink my darling wozalana my darling yanibona ni-ready my darling phuma phela phansi kombedze nimele wena niyakuva uyenza ngase uyabhema go pink pink yikho imbobo la nifaka kuphi khuluma phela ndoda ngijakile phela nifuna imali la wena ngibhenzisele ngase nansinyoka le wrong la yo imadoda khuluma pink pink ye pink pink kasikuphi imbobo yakho ngisafonela inyanga imboba niyiboni la ningakuphi kumbe nabohlaba hey babe imbobo ingaphansi kwesisu oh anisiboni isisu senyoka wanya nawe mani khuluma iqiniso mama babe hambisa sandla sakho sibone isiguthu oh ndoda ufuna into othini inyoka iyakhala maye mina ngithanda into lekhalayo hey babe asikhe emdlalweni la shesha ndayilanza inyoka yami okay ndoda akanankinga oh pinki pinki my dali woza ndoda woza woza my dali.